Kemudian beliau mengatakan, orang yang hadir duduk di majelis ilmu ini adalah orang-orang yang berada di dalam lindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Kita semua yang hadir pada saat ini berada di dalam tanggungan Allah, berada di dalam perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Yang duduk masuk ke dalam majelis dapat lindungan Allah. Adapun yang malu-malu, yang duduk di luar atau tidak mau, ragu-ragu untuk masuk ke majelis, malu dilihat sama temannya, mungkin malu karena memang tak pernah hadir, tiba-tiba hadir, malu, maka Allah malu juga untuk memberikan rahmat kepada dia. Tapi orang yang ketiga adalah orang yang tidak mau sama sekali hadir, berpaling daripada majelis ilmu. Dia mengatakan, aku sibuk di luar, padahal beliau mengatakan kesibukan yang paling dicintai Allah yaitu hadir di majelis ilmu, menuntut ilmu agama. Karena di saat dia berpaling, berarti dia telah berpaling dari Allah Subhanahu wa taala, dan dia mendapatkan ancaman dari Allah dalam Al-Qur'an. Allah mengatakan, wa man a'rada an dzikri, siapa orang yang berpaling daripada mengingatku, fa inna lahu ma'isyatan dhanka, maka dia akan mendapatkan kehidupan yang sempit. Jadi jangan ngadu, jangan menyalahkan Allah kalau punya hidup sempit, rizkinya susah, karena kau berpaling dari Allah Subhanahu wa taala. Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma, dan kami akan bangkitkan dia di hari kiamat dalam keadaan matanya buta. Nanti dia protes sama Allah, ya Allah, dulu aku di dunia mata aku tidak buta, kenapa sekarang aku buta ya Allah? Maka Allah mengatakan, karena dulu di saat datang ayat-ayat Allah, kau disuruh hadir majlis, kau disuruh ibadah, tapi kau melupakan, hari ini kau akan kulupakan juga, kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian Nabi bercerita, ada satu majlis, ada 3 orang, 3 macam orang. Ini 3 macam orang di dalam majlis ilmu. Yang pertama, dia lihat ada sop kosong, dia masuk ke situ, cepat dia hadir, bergegas duduk di depan. Dia seakan-akan bahasanya tadi fa'awa ilallah, dia betul-betul merindukan Allah, kepengen dekat dengan Allah, maka Allah juga dekat kepada dia. Yang golongan yang kedua, dia malu-malu, duduk jauh dari majlis, datang cuma duduk jauh sekali, mungkin di belakang, mungkin di mana, dia malu dengan Allah, maka Allah juga malu dengan dia untuk memberikan rahmat. Yang ketiga, dia berpaling daripada majlis ilmu, dia tidak mau hadir majlis ilmu, bahkan mungkin dia menjelek-jelekkan majlis ilmu, naudzubillah wa na'udzubillah, maka Allah berpaling daripada orang tersebut, naudzubillah. وزاحم أهل العلم يغر من العلم بالركب واضربا ولا تضيع فقد ضيعت كم من زمن. أهل العلم زاحمهم، قال يا بني زاحم العلماء جالس الحكماء وزاحم العلماء فإن الله يحيي بهم القلب كما يحيي الأرض بوابل السماء. كيف يحيي القلب؟ لجالس الذكر، لجالس الحكماء العلماء الحكيم الذي العلم. قال الإمام الحداد لما تكلم عن الحكيم، قال للإمام محمد بن سمير لما ذكر الإمام الحداد قال هذا حسن ابن حكيم، حسن ابن حكيم. قال الحكيم هو الذي جمع بين العلم والعمل والحكمة، وخلاصة العلم والعمل وسياسة الأمور، هذا يسمى حكمة. يؤتي الحكمة من يشاء، ومن يؤتي الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. أفضل شيء يؤتى الحكمة. أنت زاحم العلماء وجالس العلماء وزاحم الحكماء، جالس الحكماء وزاحم العلماء، فإن الله يحيي بهم قلبك كما يحيي الأرض بوابل. وابل معناه مطر، الأرض تحيا بالمطر والقلب هذا نجلس ذكر علم، يعرف الحلال والحرام من أين؟ سوق
يحيي الله سبحانه وتعالى قلبه، يحصل على رجوع، يحصل على إقبال على الله سبحانه وتعالى. Beliau mengatakan bagaimana caranya menghidupkan hati kita ini. Maka beliau memberikan nasihat kepada kita sebagaimana nasihat para ulama-ulama terdahulu. Apa nasihatnya? Dekatilah ulama, duduklah sama hukama. Hukama itu ahli hikmah yang menggabungkan antara ilmu, amal dan hikmah. Makanya Al-Habib Abdullah Al-Haddad Sahib Ratib bilang anaknya itu Hasan ibni Hakim. Anakku Hasan ini adalah seorang yang hakim, yaitu orang yang ahli hikmah. Hikmah ini hanya diberikan Allah kepada orang-orang yang dikehendaki oleh Allah saja. Kalau dia berbicara itu, ucapan itu penuh hikmah, itu hanya orang tertentu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan orang yang diberikan hikmah adalah orang yang diberikan pemberian yang besar dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kata beliau, duduklah sama ulama, dekati ulama, cintai ulama, dukung ulama, dekati para hukama, orang-orang yang ahli hikmah. Maka Allah akan menghidupkan hati kita sebagaimana Allah menghidupkan tumbuh-tumbuhan dengan air hujan yang sangat deras. Allah akan hidupkan hati kita dengan kita dekat kepada para alim ulama dan para hukama. Allah yahyi qulubana, lihada ihya al-qulub yakun bihadhihi al-majalis, lianna hadha al-majalis الرحمة موطن النظر. ولهذا إذا رأينا المجلس نجلب لا نبتعد. لو كانت لنا هنا مائدة طعام بين أيدينا طعام، هذا واحد يجلس بعيد، أنا سأخذ من بعيد، لا يمكن. لابد أن يضرب ليأخذ. هذه مائدة الحبيب. هنا عندنا اليوم وفي كل مجلس مائدة الحبيب. اللهم صل عليه. مائدة الحبيب صلى الله عليه وسلم وضعها لنا بين أيدينا. ينبغي أن نضرب ونتسمم إلى هذا المائدة ونأخذ منها ونستفيد ونسأل. فرصة عظيمة في هذا المجالس، لأنها لا تجد المائدة هذه في كل مكان. ليس مائدة الحبيب موجودة في كل مكان، في أماكن خاصة، هي عزيزة شريفة، ينبغي أن تسعى لها أنت، لا هي تسعى لك، أنت اسعى لها واطلبها لأنها عزيزة وشريفة. تطلب الهداية، هذا موطن الهداية. تطلب إصلاح القلب، هذا موطن إصلاح القلب. كما أننا نطلب نحن إذا وجد علة في أجسادنا الطبيب من أماكن بعيدة، وننظر إلى المختص كي يشفى جسمنا وما بنا من علل، مع أن هذا الجسم منتهى إلى التراب. الله أكبر. لكن عللنا في أرواحنا، عللنا في ديننا نطلب لها طبيب. فلماذا لا نبحث عن الطبيب في أجساد في ديننا إذا وجدت علة؟ هذا هنا الأطباء العلماء أهل العلم الحكماء هم أطباء القلوب. نبحث عن الدواء حتى نضعه فوق دائنا الذي نحن نشكو منه. Beliau mengatakan, hadirlah majelis-majelis ilmu, karena majelis ilmu ini adalah tempat turunnya rahmat dari Allah. Jangan menjauh dari majelis ilmu. Kenapa? Contoh saja nih kata beliau, kalau ada hidangan makan, nasi kebuli, nasi mandi, ada kambingnya misalkan, apakah ente duduk jauh-jauh apa dekat-dekat? Pasti kita dekat-dekat. Tidak mungkin kita hanya nyium bau saja dari jauh, ngambil dari jauh begini, tidak mungkin. Pasti kita mendekat. Ketahuilah kata beliau, majlis ini adalah hidangan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita menjauh dari hidangan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ayo kita mendekat dengan hidangan yang diberikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini tempat penuh dengan rahmat, tempat penuh dengan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Kata beliau, kita ini kadang penyakit zahir saja kita rela datang ke dokter sampai luar negeri untuk mengobatkan daripada penyakit zahir kita, padahal jasad kita akan habis dalam kuburan. Tapi di saat sakit itu ada di dalam hati kita, kenapa kita tidak mau mencari dokternya? Apa dokter hati yang sakit ini? Majlis ilmu, para ulama, duduk dengan orang-orang saleh, ini yang akan menyembuhkan daripada penyakit-penyakit yang ada di dalam hati kita. Mudah-mudahan kita selalu diberikan taufik oleh Allah untuk selalu menghadiri daripada hidangan jamuan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.